Te ehón hók yían faibo keéngorí, naki faibo naki nofaibó, yían saibálla ekká de akol diyé tolla ye. Te hé hísafe atikká zodi faiyum de sis ekká de acá gorí boi táki, en hoóde óile ar uggwá maincé keéngorí faibo ne nofaibó bábi zon óile óit fare, guccá óit fare hé hísafe. Toi hé halot mui hoitó saidde, nofaibár chance bicí, añára Ruáingga koumottú eriya guccá noóiba deri, hók hoóde híyan nofaibár chance bicí, faibár chance bicí homi. Toi híin onorá dekóra. Toi foila lomboror hotá óilde hók laade koumolla. Uggwá insanottú perecan óilde howán. Foila lomboror mazé zibáye, ze insan íbaye ze dórmo mane híba óilde perecan. Híya baade koumi perecan, baade honó ekká de mani hamor perecan óde híin forottún ze uggwá team loi ham gorá forok, ya organization loi ham gorá forok, ya uggwá zolor loiyaré ham gorá forok, ze honó torika loiyaré. Te hotálla tin lombor part or híyanoré zodi ek lomborot loi zar hén hoóde óile hére duiyán bicí matter ói zagói. Koum hoóde híba bicí muhim. Koumor agottí asé de híba óilde din, dórmo zibá mane, añára dine Islam mani, alhamdulillah, duniya yián Allar kaim, Allaye duniya yiánoré foida goijjé de, Allaye asman foida goijjé de, Allaye zominor mazé añáráre di feçáiye de, Allaye zominottú loi zaibó de, Allaye. Toi hókum Allar híba manibálla buli hoiyaré añára ódode wada goijjí de, ódode maniyum buli hoi. Toi nomanile sáza háiyum de, ódode loi zaibó de Allaye bekkún. Toi hotálla din, din, din mozin solon. Toi din baade uggwá koum táke, koum, koumor ador muhábbot táka foré, insaniyot táka foré. Insaniyot ottú háthiyaré zodi dinor héça ottú yó forba nogoríyaré zodi uggwá tin lombor part ot mazé party buli hoi, ite party, ute party, hite party, en hoiyaré zodi maramari, dóradóri, itare ite marer, hitare ite marer, en hoilé, híyanor mazé hók faibo ki nofaibó, yían buzí fare. Toi maramari diyaré zodi insan fúra félar en hoóde óile, híyanor mazé insanolla hók zodi lager hoóde insanolla, insan mari félar en hoóde óile hók yían kiyólla? Hén uggwá nái né? Ar zodi insan híba duniyait mazé Allaye di feçáiye, insan mardar gorér en hoóde óile, partir nam diyaré, hé halotor mazé hók yían Allaye dibo ki nodibo, yíanoré forok gorí fare. Part ekkán. Dui lombor part óilde, añára age Arkanor zominor mazé, Bormar mazé, Bormar hókumot accíl en hoiyé de. Bormar hókumotor kulot mazé tákiyaré Moge plan goríyaré Mogor dec bana félibálla buli hoiyaré 100-or mazé ehón hoddúr mozbut óiye ítara. 80 ya 75 ya 85 heddúr mozbut ói giyé goi. Te ítara zodi ossé kómotar mazé aái zargói en hoóde óile, ze honó uggwá party, ze honó ekkán decór mazé zodi ítara zodi cáconor mazé Arkanor mazé aái zargói en hoóde óile, ehón Mogolla honikka no mater de. Ítara zettór mazé decór mazé ítara dec híyan banai félaibó, dec gothón gorí félailé, ítara cáconor mazé aái zargói en hoóde óile, tarálla matoiya niyoli zaibogói. Hétor mazé ya zeén añárálla mator hoó hoiyaré ódode añáráre búla butki mari mari ar añára soli zargói. Ítaralla no mator fán gorí aró tái zargói, ítara bútore bútore ham gorí félar. Hé hísafe ítara zodi dec ola boni zargói en hoóde óile, tará power ot ói zargói en hoóde óile, tarár moksos óilde Ruáingga fúra félon, dine Islam mane de ítararé híyan fúra félon. Hé hísafe añára héça ottú yó ítarar bolbola ói zailé, faiyum né no faiyum híyan buzí faróra. Toi tin lombor part or hotá óilde ze honó uggwá koume, ze honó uggwá koume zulúm háiye en hoóde óile, hítarattú hók lager en hoóde óile, egena, guccí, aijja, faijja, bái, hala, ranga, lamba, barí, bekkún ettefak ói zagói de. Oinno koumor mamela dekkí de eriya, gair koum loiyaré zodi koum ar híba loiyaré zodi ar uggwá koum loi baijjé en hoóde óile, din mane de añára mani de híba loi ar uggwá din ola loiyaré baijjé en hoóde óile, ín bekkún uggwá ói zagói de héndilla dekkí de, hók faibar cóti eriya, hók faibar ekkán rasta en hoóde óile, toi koum loi koum, ar uggwá koum loiyaré baijjé en hoóde óile, ítara báiye báiye hoijja ziyán asé yían ek sáide eri félaibo. Baade ítara bekkún uggwá óiyaré hók mazé age hók loi félai, baade zendilla óibo ói zaibo, yían hoiyaré fore zendilla gorá foré endilla hoi ettefak ói zagói. Te añárar koume zeto no ettefaki baade ettefakor honó ekkán hañsa usa nái. Bangladecór zominor mazé híjorot óiye, híjorotor zominor mazé, Bangladecór mazé híjorotor zominor mazé jahel boniyaré ekzonore ekzone céraf bana marer de. Laçí fathi óile ítare uite, ítare uite de no fare, ítare uite marer, hítare uite marer, ítare uite marer héndilla. Organization hoódde híba holomor fathi hoódde hítara yó e party uggúa, o party uggúa. Toi mastor hoódde ítara emmikká, moloi hoódde ítara ar emmikká, moloi hodún madarasa loi, ar hodún ar ekzonor fisé, ar hodún ikká, hé halotot mazé. Ehá tok dec bidecor mazé social media mazé yó ítare íte gail der, hítare íte gail der, ítar gín ítar lagom, uitar gín uitar lagom. Hé hísabe hé halotor mazé híba híkka nattafakir mazé táki giyói, nattafakir mazé hók no fa honó mikká. Héçe hottí faiba no faiba, akol gorí aró sai faror, hé duror mazé buzí faror. Híyar fore óiye de, zedúkkun Arkanor zobinor ham báiya añárar Ruáingga koumolla ham gorá forer en hoódde óile ham yián koumor ham. Koumor ham en hoódde óile honó uggúa party, ya honó uggúa organization, ya honó uggúa hándan, ya honó ek baforó fuain, híine goríbo de noó ham ín. Fura Ruáingga koumottí gorá forer de héndilla ekkán ham. Hé noódde óile ze honó kiyé Ruáingga koumolla zodi hámaha, ze honó uggúa organization en hoódde óile, ze honó uggúa laçí party en hoódde óile, ze honó uggúa mastor party, moloi party, ze party óuk, zodi Ruáingga koumolla ham gorá forer en hoódde óile kessú na kessú hásti mithá diya foribó, ar ekzonoré bukot ozai luwa foribó, ekzonoré rasta diya foribó, ya rastar mazé dhaker en hoódde óile, aiyó en hoódde óile za foribó, héndilla buke buke koumor hátire kurbani de kessú na kessú diya foribó. Tó kurbani añárar koumor bútore dekón no honó. Ekzon loi ekzon milibólla saádde héndilla dekón né. Uggúa organization hoódde refugee mazé party, party kulor holom party, maincótte át thaniyar magede party ziín asé eriya. Hé party, ya laçí dóijja party, ekzon loi ekzon miledde honó dekón né. No milile ham tam óibo de héndilla honó buzí faron né. Uggúa báiyoré báiye zodi fisóttu thani dóri aró zodi rakí der en hoódde óile, moksód ziyán híyanor mazé zodi zaito no der en hoódde óile, híyanor mazé zodi hólol foida gorí der en hoódde óile, ham híyan eto óibo falla né Ruáinggar ham. Ete to bekkún to hók, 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 azazi, azazi, azazi. Héndilla mazé bekkún to mehénnot gorír Allah diliya goróra. Te hakikot ziyán soler, híyan loiyaré óibo fan héndilla lager né. Buzíso? Tarfore hotá óilde, yar agottún zedúkkun thim ókkol uiththé, furikká hoóde híbaré yó de, furikká hoóde híbar nam añárar koume diyé de falla mor hísafe. Mui de honó héddur híbar no zanom itihas. Furikká hoóde híbaré yó añárar koume furikká diyé de óibo de. Mog Bormar ottót mazé ódede hítara ódede añáráre ki hoitó de, ódede mujahed party eriya, ítara azad loiya, hók loiya party en hoitó de. Hé halotor mazé tokriban furikká party accíl de ottót mazé Arkanor zobinor mazé mani bout elakar mazé endilla doriya border elakar mazé custom, fulic, lunting tunting hín tin no lamito. Hínor ítara dhoore, ítara ere duty mazé don waito. Héndilla mikká fúinni añára. Ítarar power solito. Te hé nodde óile ehón do zomana hoddúrot mazé aiyaré foóñiccé gái. Ehón do furikká hoóde híba ki ói giyé goi, Mog ói giyé goi, héndilla no niya. Dhahait hítara hár zagar mazé kobza goijjé, hár zagat. Arkanor zobinor mazé eriyó, uriyó, heriyó, eriyó, hítarar poweror mazé. Te hítarar powerot héng hoódde óile, añárar ziyán ekkán moksos asé, moksos. Híyanor mazé zodi fura koum zodi no miliyaré, ítare, ite eçá hotí zar héng hoódde óile, ute zodi eçá hotí lagai der héng hoódde óile, ítara yiánte ham goittó zar héng hoódde óile, ítara zodi híyanor mazé ítarare thani dóijje héng hoódde óile, ham hín eto óibo falla né. Furikkár ottót híba ódede kessú na kessú kamiyabi óibo fan laiggé de híyanolla buli hoiyaré, híbaré ódede plan goríyaré, ódede nizor koumor áta híbaré fura fela baiye en hoiyé de fúnilam. Yar fore ziín ehón bicí bodda bodda lecture dedde hodún asé diya, RSO, nizor aib asóle nize cufa fela, nizor gín nize gom, ar ekzon hóraf, héndilla goríyaré Ruáingga koumor ham ókkol ya dekí diyaré agolóti ódede fúinni yó ehón dekí de, zar gín te gom, mani mui hóraf nái. Sual goríyaré nái, juab doiyaré nái, sual goillé yó baade híyanolla aib ói zaiboi, sual goillé katel ói zaiboi, sual goillé munafek ói zaiboi, sual goillé baade giya kafer ói zaiboi, héndilla mogor nizam mani tarén hoódde óile movement táki zaiboi, héndilla ar iín bicí 20-45 bosór agottú lóti héndilla mikká mamela. Héndilla mikká mamala óiyaré soliyaré aiccé, aiyér, asé. Hé halot hotá. Ziín RSO hoódde zibá uggúa Rusor training loiyé buli hoór. Bangladecór zobinor mazé, Sitangor mazé ofis wagaira accíl. Bangladecór mazé eçé hottú BDR soler, hátiyar hánor loiyaré eçé hottú RSO soler de héndilla, hé obostár mazé accíl. Te hítara hé halotor mazé táki baade yó, hítara Arkanor zobinolla híyaye kessú gorí no fare, ehóno kessú gorí no fare to, gorí no fare. Mogor hítara ki gorí farer? Bangladecór zobinor mazé solafira gorí farer, híyar mazé tái farer, hái farer, biya cádi gorí faijje, híyar mazé górbari gorí farer, dhahaiti gorí farer, sur gorí faijje, bormaci gorí farer. Hé halotor mazé hítara hé lotiya foijjonto híyanor mazé kessú thaim no tákile ehón abbar jari asé. Te hotá óilde azazi hoóde híyan zodi loiti, dhákottún ekká gorí aró rasta faa fore. Dhákottún rasta faa fore. Rasta híba faite kúb kothín, kúb mehénnot, kúb kurbani, kúb duk hocto, bicí sofor ektiyar gorí aró híyan hásil gora fore. Bangladecór mazé RSO hoódde híbare zaga dil de kiyólla? Talto baide zaga diyé de né?